Haurpugur. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun Haurpugur, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda, jangan sampai ada yang tertinggal. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta benar-benar berhenti dengan sempurna. Kami ucapkan terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Stasiun Haurpugur.